Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na, da·alde sal Robibar. Tusiming chakatjok, giljachini re·baeming, mi cha·eming tusiaijok. Tusi chakatora antamakosa nikaijok. Una da·o video on·tisa tariatenga, vlog-de ong·ja, indiba na·simangming golponaniming election sokbahamo. Ua election-ni gimin golponanimingsa video-kode tariatengjok. Na·simang sako support ka·enga, aro ia election-o maiko chanchienga. Uarangni gimin ma·sinanimingmo, na·simang comment-o aganatbo, na·simang maiko chanchienga, sako support ka·enga uarangko. Aro anga sana support ka·enga uakode na·simang ma·siangaigen ia video-ko niunmo. An·ching ruling government-ko nikengamo, uamang maikai dakenga ua gimikkon an·ching nikenga. Manipurni obostako niangbo, baitana kingking uamang duk chakaha, manderang siahan dakpli, aro gilja nokrangkoba pe·aha, uako an·ching nikengamo. Unona kingkingin central government-ni Narendra Modi-ni maming action dongja, maming respond dongja, uarangkoba an·ching nikangna man·amo. Ruling government-ni kamko aro unbaksana da·o Ladakh-ni kamkoba niangbo. Ladakh-ba protest ka·enga uamang Sixth Schedule-na. Narendra Modi an·tangan BJP-in agana na·simangna Sixth Schedule-ko on·gen niming changgnina kingking. Indiba da·ode on·jaengjok. Unasa Ladakh-ni manderangba protest ka·enga, uako man·a niming. Aro Sonam Wangchuk saksa scientist-ba ong·a, teacher-ba ong·a. Uade 21 days-na kingking climate fast chakiming dongengahamo, am·engaha, protest ka·engaha. Indiba maming respond-an dongja government-ni, uarangkoba an·ching nibomo. Uamang iako bia maming namgijani ong·ja, an·tangni land-ko protect ka·nanisa ia uamang Sixth Schedule-ko bienga. Uakon on·jaenga. Uarangkoba an·ching chanchi nina nangamo. Indake ong·enga. Uni gimin an·ching aro koborrango man·soani gitade, news-rango niksoani gitade, ia chang BJP jitiode ian last election ong·aigenok, inirangba kina man·amo. Uni a·seloba an·ching kenchakna nanga. Ia chang last election ong·jokode dictatorship ong·aigenok. Mikkangchide vote ong·jawaha. Narendra Modi maiko sika, maiko dakna sika, bini sika gita bide dakaigenokmo. Aro uni kosako Hindurangde nakpile rake kam ka·enga. Ia India-kode Hindu Raj tarina uarangko chanchibo. Hindu Raj ong·jokode an·chingde Christian-rangde gipin biaprangode kam ka·e cha·na man·jawajok, gipinchide re·angna man·jawajok. Re·angoba an·chingkode mande ra·jawajok, chonnikgenok. Iade Hindu Raj-saniming. Uarangkoba an·ching chanchina nangamo. An·ching re·angjaba an·chingni A·chik jatskarang ba Christian jatskarang kam ka·e cha·na man·jawaha, gipincha re·ming poraina man·jawaha, nakpile chonnikgen, mande ra·jawamo. Da·on an·ching nikenga, da·on dakpile chonnikenga, gipin gipin biapchi re·angjokode, an·ching North East-ni manderangkode uako nikna man·amo. Uni a·selo an·chingba name chanchie niming an·tangtangni vote-ko nama mandena on·amo. Indin jebasi mandena manderangni aganana tangka on·tisa on·ana aro manderangni ku·sikchi mingsa minggni katta kina·ana, indin an·chingni vote-ko an·ching on·janamo. Video-rango niksoani gitade manderangde gimikan Congress-na support ka·engakon, A·chikrangde aro anga Facebook-rango, YouTube-rangoba nikenga. Nikiming support-ba ka·na nangamo. An·ching BJP-kode niaha, uamang maidake kam ka·enga uakode an·ching nikahamo. Da·o Congress-koba niangna, nikiming skangoba Congress-rang rule ka·aha, indiba ua somoiode an·tangtangde indita ma·sijamo, uija. Da·osa ma·sikalenga. Uni gimin da·o changsa nina nangamo Congress-koba. Uni gimin na·simang sana support ka·enga, na·simang aganbo, anga an·tangde da·ona kingkingde Congress-nan support ka·kuenga. Na·simang comment-o aganatbomo. Na·simangba chanchi nibo sana vote on·amenga. Maidake da·o obostarang ong·enga uarangkobamo. Aro mijal mangmango Delhi-ni CM Arvind Kejriwal-koba arrest ka·aha. Koboro man·soani gitade mamingan dos dongjachimna indinsa arrest ka·a ine agana, iaba election-na mikkang mikkango. Iarangkoba an·ching nikna man·amo. Uamangde, uamangni sika gita dakengjok. Uamang power dongani a·selo. Aro Congress-ni account-ba freeze ong·aha, election-na mikkang mikkang iarangkoba chanchi nibomo. Indakgipa obostarang ong·enga. India-ni news channel-kode gimikkon uamang bria gitan. Mamingkoba Narendra Modi-ni namgijakode aganjawajok. Mangmang nama namakosa mesoken. Aro je important news uarangkode uamangde cover ka·jajok da·ode. Gimikko uamangan brimanaha. Ge·sa dongachim nama NDTV. Nikiming government-ko singsandigipa uakoba uamang Narendra Modi-ni ripenggipa Adani brisrangaha, da·ode dongjaha singsandinagipa. Namgijakode mesokjawajok, mangmang namakosan mesoken TV-rango nikode. Mo. Uni gimin chingade TV-ba dongja, TV-ni news-kode niaba nija, YouTube-rangosa nia manderangni skiakomo, namnama skigiparangko nikna man·a YouTube-rangode. Nikiming YouTube-on namakoba man·a, namgijakoba man·a, indiba namako an·tang sandiming nina nangamo. Chingade YouTube-on nirongaba nironga. Ia gimikko an·ching name chanchiesa, ma·siesa, vote-ko on·na nanga. Da·o mai dakgipa chasong ong·baengamo aro mikkangcha bebe gita BJP JDU-de mai ong·gen uarangkoba chanchina nanga. Indin mamingko chanchigija, vote onode an·chingni vote-de indin ong·aigen. Bi·sa angdina chanchina nanga aro an·ching Christian ong·eming, Hindu Raj tarijokode an·chingna baitan man·digani ong·genmo. Mamingnan cholisrangjawa, gipinchi re·eming poraina, poraigiparangna, kam ka·giparangna, kam ka·na, mamingnan chol dongsrangjawamo. Uarangkoba an·ching chanchina nanga. Ianoba manderang aganenga gimikan ianode Congress-nan support ka·enga ineming, ia chingni donggipa Zunheboto-oba. Gimikan agantokenga ianoba Congress-nan so·gen maiko BJP-na so·gen ineming. Manderang agantokenga, indakeming anga an·tangde ma·sija manderangni aganakosa knaenga. Congress-na ong·ode namaiamo. Indakeming Christian-rangde gimikan man·a dipet Congress-na support ka·e nina nanga. BJP-koba niahamo. Maina an·ching kenchakani donga, Hindu Raj tariode baitan kenchakani dongamo. Unigimin an·ching uarangko chanchina nanga aro. Na·simang mai dake chanchia, na·simang sana vote on·na am·enga, na·simang comment-o aganatbo. Angade angni ma·siako na·simangna share ka·nanisa ia video-kode tariatamo. Indakeming angaba bang·ede changja, bang·ede ma·sija. Jeko news-o man·soenga, jeko news-o nikenga, YouTube-rango nikenga, uakosa na·simang baksa share ka·enga. Una batin bang·preta news-de, indiba anga angni ma·sigiparangkode mitamkode angaba gualahamo. Ma·sigipa ma·sigipako na·simangna aganetenga, aro na·simangba ma·sienggen, na·simangba nikenggenmo. Mai dake ong·enga da·o obostarang, uarangko chanchina nanga aro an·ching. Iasan, angni ma·siani gita anga aganata na·simangna, na·simang maiko chanchia, na·simangba comment-o aganatrimo ripengrang. Da·alni video-kode ianon bon·ata namnika, nianggipa sakantikon mitela.